Kwanja mtu mmoja. Rao, antu a bigibigi ugakwaelia, bigibigi cietu tukamata antu, na ugakwaelia bigibigi cietu tupaka kuntu kwina takataka, takataka yonthe igikamatwa ikeotewa au. Kinyumba giki kionthe twakirwe kinyumba kinene au, lakini kinyumba giki kiera kuumaga, ikayochia oro ukaenda na nyumba biaira kutu bionthe. No, watho tukwa turi antu ba bigibigi, itugwatanirite. Na tukaita tukua watu antu a bigibigi. Kaburiere, akarema kwa kuita takataka iri au, tukaumurita au, na tumwinge. Aya, marietwa mbetwa Githinji Stima, uni andigari sana nontu bwa thoko ya Mikindori, kwethirwa ina ruko sana ya stage, tutiona ukinya, antu ikabethete kwatwa inyi murimo wa kolera, nontu mbeca ni kwoneka cia kunengeraga bia biathiurunkaga na ndege, munya atiumba utubuthiria thoko, bana Kaburiere, takataka yatwira utayawa au stage, na rori ciria ciokamata takataka ukea stage thaa ii, ara waki gisendi kia county government, gikari o kioro. Nende antu baba bara stage, batu twingwa turi etethia bonda bonda na mandereba ya ngari, itukulalamika tukiura kina mbeca ni kwoneka cia kuriga ndege iguru, lakini itikwoneka mbeca cia takataka, takataka ikiotewa stage. Batu itukuromba thirikari ya county, kethwa itiyukia kaanya kuya guta takataka ii, baibange tariki 8, kwebela itine, tunenkere antu baba bakaomba ututethia. Ibwega. Kwa stage mirutu ya Mikinduri, na kuu tukona kwina ruko kabisa, tutikona parking ngari, na wailire kuntu kunthe kwina ruko. Na itukona batu itubati kuinga Gabriele, bantu baria banetio na baba kumea kuta ngui ndene ya thoko ii. Mbogo yakirwa yote ya ruko, kana thoko uri ya ruko uu, na twakansu bandiki, Gabriel tungwa kurita ku thokone, ebele, bangi bandikwe.